Benja, ¿estás intentando volar? Ya te dijimos que el modo creativo no existe en vida real. No, ¿qué se creen? ¿Que soy estúpido? ¿Qué? Estoy intentando tirar un enderpell a un avión para volar gratis. Creo que es igual de estúpido. ¡Sí! ¡Ahí viene el avión! ¡Ahí viene el avión! Benja, no te va a dar la fuerza para tirar el enderpell. ¿Sí que es un bracito? Ustedes son unos envidiosos porque no van a volar gratis. ¡Adiós, manga de caca de caballo! ¿Dijiste caca de caballo? Esperen, debe estar llegando el enderpell al avión. Esperen. No, Benja, ya te dijimos que no va a funcionar. Ay, no, tenía razón. Sean bienvenidos al primer vuelo nudista a Jamaica. ¡Ay, no! Benja, qué bueno que viniste, pero ¿qué haces con ropa?